Tá an seán you can tashpan go got den ábalta capall a tharraingt. So beag mé déanamh gachar céim so ná bí bor fi rudder be. Beag mé úsáid crohanna simplí mar curcail. Píosa ráiste is rudí eile mar sin. So capall. Tá si déas go tharraingt just déon curcail is siag dul ráis mar sin agus spota. An sin té sios mar sin. So nuair bhíonn tú ag déanamh gachar céim déon rud mar sin, tá siad níos éasca té sios mar sin, déon uimhir trí agus suas, sios suas as. An sin té suas mar sin agus tá an capall seo ansásta leis féin, nó lei féin. Déon srón mar sin, so siag dul ráis is spota, an sin té déon rud mar sin, agus an sin té sios mar sin. Now, déon lína mar sin, is lína mar sin. Is sin. Now, cluas. Bíag swinine for píosa ráiste. Píosa ráiste nó píosa Terry's chocolate orange. So déon rud mar sin agus píosa ráiste eile mar sin. Now, sin capall. Ach, tá níon capall útaráide cumá agus tá faibe có níl lábhar béthar có agus níl siad ábalta cón all. So mar sin chuireann siad an céad píosa scoop dú caróta an seo dara tríú ceathrú cúigiú séú seachtú agus seo a lán uachtaráite agus chur rud mar sin agus píosa fléic an seo agus tá capall le uachtaráite a ghain. nó éonmheannach. So sin píosa beag, Físeán beag chun tashpan go gachtain ábalta capall. Is capall le uachtaráite a tharraingt nó capall well, éonmheannach a tharraingt. Sin ná bí bor fi rudder be, just lenar agus déon gachar céim agus beag sé go bra. Slán.